Rico Habol and family, Tristan Jaden and Justin Banal, Denverson Andaya, Maria Banao and family, Sheila May Banao, Lita Isidro, Raquel Isidro, Rolando Fernandez and family. Intay pa ilamang nga ikararagan, dagitimin minatay ang maikararagan, isuti kararwada Maximo Habon, Flora Habon, Rodolfo Habon, Anastasia Gabayan. Tumakder tayo. Salakan mo na kami anitin mo, pakawalan at ang kani tinakurangan mi ugasan to'y puso mi taknuken kamay kari. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasda kumamit ka. Kakabsat, magipagungar tayo kin Kristo, nagtalinaad tayo anapudno kadagiti panursuro na, ti panangsurot kadagiti bilbilin kin lintig na, iso ti mangiturong kada tayo, nga agbiag anapudpud no ang Kristiyano, kat magipagungar tayo kin kuana, agkamatalit tayo, ti grasya, ayat ken bendisyon na. Tapno maikarita ang makirano, iti dahil pinasantol ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ida. Gatay amin kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos, na nakagaling amin, ken kana kayo nagkaabsa, tasya makabasula, iti panunod sa aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso magpapakaasi at ken Santa Maria Magdalena na Birhen, kadagiti aming angeles ken sa santos, ken kada kayo nagkakabsat, tayo kakaasit at kumain, ihapo tayo at Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Umararag tayo. O Diyos, ti anak mo, inyawat na ti bagina amatay, gapo ti ayat na itilubong. Tulungan na kang kadi, tapno ti amin na panagbiag mi, anuruten mi ti panagayat mi empatulad ni Kristo.
Iso a Dios na magipagbiag ken magipagari ken ka ken di Espiritu Santo iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Kinuna ti Diyos kanya, agipadtuka kadagiti tattao nga Israelita. Ibagam kadakwada nga siya nga apo a Diyos. Luktak to dagiti nakaitay namanda. Irwar kon to ida ket isublik to ida iti daga ti Israel. Inton luktak dagiti nakaitaneman dagiti tattao ket irwar ko ida. Maamuan danto asya ti apo. Ang sakto ida ket agbiag danto. Palubusak to ida nga agnaed iti bukod da adaga. Iti kasta maamuan danto asya ti apo. Inkarik nga aramidek daytoy ket tungpalet. Ti sao ti apo. Agyaman tayo Dios. Agtalek ka iti apo, takanayon asiya ayat amang isalakan. Agtalek ka ti Apo, takanayon na si ayat ang isalakan. Iti tenga ti aglaplapusanan at uok ko, umawaga ken ka o apo. O apo, denggem ka dito'y asog ko, ipangag mo ka di, ti panagpatulong ko. Agtalek ka ti Apo, takanayon na si ayat ang mga isalakan. No addalistaang kadagiti basbasol mi, siya sino o apo, ti makalisi iti panmusam. Ngem pakawanan na kami kadi, tapno agbuteng kami, ken ka. Agtalek ka Apo, takanayon si ayat ang mga isalakan. O Israel, agtaleg ka iti apo, ta saan nga agbalbaliw ti ayat na, ket kanayon asiya ayat amang salakan. Ta suputen nanto dagiti Israelita, kadagiti amin na basbasol da. Agtalek ka ti Apo, takanayon si ayat ang mga isalakan. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Dagiti agtungpal iti tarikagay ti kinatao, saan da amay ayo ti Dios. Ngem saan kayo nga agbibiyag kas mayanurot iti kinatao. Agbiabiyag kayo ket di akas mayanurot iti panangidalan ti Espiritu, no pudno met laeng agtaeng kayo kadagiti Espiritu ti Dios. Ti siya sino man nga awan ken kuana ti Espiritu ni Kristo, saan kukwa ni Kristo. Ngem no agtaeng ni Kristo kada kayo, uray no natayan ti bagiyo gapu iti basol. Si bibiyag ti Espirituyo, agsipod ta nagbalin kayo ang nalinteg iti imatang ti Dios. No agtaeng kada kayo ti Espiritu ti Dios, ana magungar ken Jesus. Itedtumet daytoy ana magungar ken Kristo ti biag kadagiti matay a bagiyo, babaen ti kaadda ti Espiritu na kada kayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo Dios. Maday tayaw di balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kumang kada kayo. Hasta ako mamit ka. Ti panlaki ko ragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria te may paiken ka o Apo. Da Maria kin Marta nga agkabsat nang ibaunda ti mangipakaammo ken Jesus. Apo masakit ti patpat gem agayem pinaibagada. Ilimangged ni Jesus daytoy kinunana saan nga ipatay ni Lazaro ti sakit na. Maramid daytoy tapno maidaydayaw ti Dios. Ket isuntumet ti pakaidayawan ti anak ti tao. Ay ayaten ni Jesus dagiti agkakabsat a Marta, Maria ken Lazaro.
No pa'y nadamag na ang masakit ni Lazaro, nagyan pa'y laang iti lugar ayan na iti duang aldaw. Kalpasan na kinunan ni Jesus kadagiti adalan na, agsubli tayo ijay Judea. Idi sumangpet ni Jesus nadamag na nga upat nga aldawin ana itanong ni Lazaro. Idi madamag ni Marta sumungsungad ni Jesus, rimwar amang sabat ken kuana, ngem nagbati ni Maria iti uneg ti balay. Kinuna ni Marta ken Jesus, Apo, naadda ka kuma ditoy idi, saan kumaanatay ni kabsat ko. No paikasta amok nga uray ita, iti ti Diyos ti anyaman adawaten ken kuana. Mapagungar to ni kabsat mo, kinuna ni Jesus. Amok ang mapagungar to inton maudi nga aldaw, insungbat ni Marta. Kinuna ni Jesus, siyak ti panagungar ken ti biyak, kisi asino man ang mamati kanya, uray pa'y mamatay agbiag to. Kat kisi asino man nga agbiag ken mamati kanya, pulos adin tumatay, patyam daytoy. When apo insungbat na, patyet asika ti Kristo, ti anak ti Diyos nga umay dito'y lubong. Nakita ni Jesus nga agsangsangit ni Maria, ken uray dagiti Hudyo akimuyog ken kuana. Natignay ti puso na, ket kastaunay ti ladingit na. Sa dino tinangitan ni Manyo ken kuana sinaludsod ni Jesus. Kitaan nyo tinapalalo a panangipatig na ken kuana kinuna dagiti Hudyo. Ngem kinuna dagiti dadduma kadakwada, saan aya nga iso kinangted ti padagkita iti daydi bulset. Di na pumamet na balinan nga inlisi ni Lazaro iti patay. Kasta unay manen ti ladingit ni Jesus iti umasidag iti tanin terukib anasiraan iti bato. Ikatenyo ti bato imbilin na. Kinuna ni Marta akabsat tinatay apo na buyuken taupat nga aldawin ana itanem. Diyak ka di imbaga ken ka ano mamati ka makitam to ti dayag ti Dios. Kinuna ni Jesus inikat dangarod ti bato. Timmangad ni Jesus ket kinunana, ama agyamanak, taimpangagnak, amok nga ipangagnak nga agnanayon. Ngem kunak daytoy gapo kadagiti tattao nga adda ditoy tapno patsyenda nga imbaon na. Idi masaunan daytoy nagpukkaw. Lazaro rumwar ka kinunana. Rimwar tinatay asipuputipot dagiti ima ken saka na iti lupot. Naagbungutan ti rupa na iti panyo, warwaran nyo kat palubusan nyo, kinuna ni Jesus. Ado dagiti Hudyo anapan kimmita ken Maria, iti nakaimatang ti inaramid ni Jesus, kat namati da ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, Kristo. Good morning. Tunggal basaag dayto nga Ebanghelyo. Kasla amuyo ti makiki. Kasla makaulle ka po no dya maawatan mo kasla no niya ti rikna taapaya. Nasulatan ti tanaw. Nagdumaan ni Lazaro ken ni Apo Jesus, ni Apo Jesus idi agungar. Isong nga mismo tinangilokat di bato. Di sulatan da gamit ti gamin padagipunpon da iti kungkungan da di dakkel a bato. Ikabil na di unag sa tungod laang sulatan ti dakkel a bato. Kani Apo Jesus idi nagungar, inikat na di naikat di bato, isang pagtutungtungan na di babae na Maria Magdalena kada Maria nga kunada sino ti ibaon tayo nga mangitulid na ti bato nga babae na handa ka ba ilang. Nagdumanon na di tanong ni Apo Jesus nakanukatan. Kada di lupot nga naiyabong kini Apo Jesus at di igid nga nakupin, yan ay barabat di ulo na nalukot. Kani Lazaro makailagat na kanya mo nakasadya, ma-imagine no kasano pigi kunan na. Upak nga aldawon nga naitanam ni Lazaro. Nabuyukan. Naagrupsan. At na pinumpong ko. Naano di jay. Naikalong aldaw na birukan na binungod dalaan sa nainlungon. Pinuti-puti-putan na pa itikon tagrupsa. Nagiti magkatiis tamo nga ulaw. Ijay pa'y laabay kumot nga agmisa ti ayan di jay lumon. Di ka doa talaga mo nga naango din kapinagsaor kayo kagpakastoy pa'y ti hangin. Dakayo ti agyan ito siya ita. Binaliktad ko di jay likod di jay lumon. At talaga nga di mo naman matay ka nagkaro.
Ori lang nga maini, ako, maibatid ta abot ako mo ka na jibadong ka agat nagrigat maikat. Iso may dibindisyon at ni Mauday. 3 points ko na, hindi mo na puntaanan ka talaga nga ma. Sada pa'y lagpakan mo kanya may apo ko dahil ko na dinardaraan mo kayo mga matipakatan niya kay mga luklukon. Kada niya nabuyukan, opat nga ang tawag. Kaya ko na ni Apo Jesus, lukatan niyo ko na linukatan da. Anya timbaga na, Lazaro, rumwar ka, dahil di pa kaila ka. Rumwar ni Lazaro, nga nakaputipot, nakabarabad di imakin sa, kasan mortik, ikukunail na nga rumwar. Kaya niya mo, awang mo remote control na ako, bzzz, rumwar ni Lazaro. Sa ko na ni Apo Jesus, warwaran niyo. Lada kayo man di mag-imagine ka sa iya ulag tiba to nga nakungkungan, Lazaro rumwar ka. Tapos naigas ka na ulo-ulo-dain nga tangarin mo nila. Nakarepot nga ro, diya ma-imagine no. Diya ka mo, nada ka ididyayo na i-explain yung tumangkan niya. Yung anya di ibagbaga na dito, muna, ni Apo Jesus, impakita na nga tao isuna. Tadwa nga ro tinaturana, there are 2 natures of Jesus, doon tinaturana tao ken Diyos. Tao, tanagladingit, nagsangit. Dabitit at tao nga nadanon na ibalin ni Maria, agdungdong awdan. So isang salud-sudak magkada kayo, uri din na natay ni ng Filomena, awamot kang di agdungdong aw. Tatang ka di dong awamot kang kada tinangdanan, di mo manuribot, may masang arabiitan, mag-extend, agkwada pa ni. Sa bali mo ti dong aw tatang, hindi ako talaga na ikabesa ti dong aw, ija aglaladingit da agdudong awdan. Ay, anak ko! Kasi sa mo din dyan. Huwag kasi sa ligidong aw. Sanang to pauitan di kasapigo kin tabako. Asano nakadado nga kararuan di langit. Bagkatin din ang Filomena tapawit mo. Asano pa nang iberbirok na magkadalita at kakanta nga kararuan dyan. Ay, ada pauit ya anak mo. Kung kuna na to dyan. Di pa ino sa ako taawit ng mga pandilayan. Pauit tay aminan. Idanon muntaw. Saan pa nagkita na? Kung naman di impyerno di bangir, i-text ng ton Kaya dudong awda. Hindi ba nakita ni Apo Jesusan? Nagsangit isuna. Hindi naman diyan di tanan ni Lazaro. Ay ayatin na nagkakabsat ni Marta ni Maria kin ni Lazaro. Nagsangit. Impakita na nga isuna. Pudpud no a tao. Ngam ad-adamo nga impakita no si asin isunan. Idi pinaggungar na mismo ni Lazaro, Diyos. Impakita na no kina si Asino na, may pinagungar na, impakita na nga isuna kay tao, ken Diyos. Kaya nagmayat nga pang panunutan tayo, nagmayat nga kitkitaan tayo. Ni Apo Jesus, naglagingit, pinagungar na. Ngam tinaka-amaze nga imbaga na, kaslamo lang dinapan nga Domingo. Anya ti gospel tayo, bulsat. Bulsat pa din naman nga Domingo, may papa. Anya ti kunana, na iyan na kabulsat dato ito maipakita ti panakabalin ti Diyos. Tatamot kunana, ni Lazaro kunana, ako nagdama ko malito anya ti kunana, masapol nga, kung kahit kasobyanan tayo. Saan nga ipatay ni Lazaro? Ti sakit na kunada. Tangadamag na nga masakit nung inggagara na pa, itihaan nga nagsubli. Taapay niya ko na saan nga ipatay ni Lazaro sa gitna? Maaramid daytoy, tapno maidaydayaw ti Diyos. Kat isultumot ti pakaidayawan ti anak ti Diyos. Di ipapatay na ang nagladingat may isuna, tapno maipakita ti bilag ti Diyos. Di sa'yo, sumod lang di imbaga na kinday di bulset nga na iyan nakabulset datoy ta maipakita ti panakabalin ti Diyos. Anyan ibagbaga na ka na tayo dito Uray ti sakit, uray na ti problema, uray na ti pakarigatan tayo. Nudaduma, plano ti Diyos tapno maipakita ti panakabalin na ka na tayo. Maipakita nga isuna na bilag ka na tayo. Isugarod nga pagsakitan na tayo mo nudaduma. Tano di ka mo makimismisan ka, malipatan mo niya ko Diyosan.
Uray Domingo ka, agpapatayan ka mo, ti kuliglig di tan nga. Ay, uray Domingo ka, parparot ka mo, ti manay. Into nagsakit ka, umay ka kin ako pade, marigatang kan ka, apaw, agasan nakman. Apay patay mo man tay, apay niya at milagro. Kinudad maparit na tayo. Hindi mo nudad maparit, ang sakit na siya nga mo may nadawan ka, umasog ka mo ilaan. Apo, kaasyan na. Into nung nalaingan ka na ikatang over mo ka, siya tamanan paray. Diyak to uminuman ko ng mga ikaray, nung naman bungarang ka ka. Di kay, oray nagiti pagkapsutan tayo, nagiti pagkapuyan tayo, pangipakitaan ti dilag ti Diyos kada tayo. Nung nagmayat na ito'y mensahe na, pinabungar ni, imo na, tinakaramid ni Apo Jesus, umuna nga milagro, kitaan niyo, di arak, pinakayay dalo, pinagbalin na nga, arak. Di ba, naduma-duma nga ba't nakabalinan? Nagna-ijarabaw ti dalo. Ato tinakalapan da, pinapagna na ti pilay, pinakita na ti bulsa, inagasan nati ang kukutan. Ag disminorya babae, simagid lang kanya na naawanan di jay kanan. Hindi pa nagbilin di jay naganan, di jay official ti soldado, agbilin ka lang umimbag di sakit jay, anak ko. Imunagan tatan, nadagdag sila dati milagrong inaramid na. Anya dito yan, pinagungar, bulsat din dapat nga Domingo tatan, pinagungar na ni Lazaro anatay. Nagdakilan nga pag nakabalin. Iparparangarang na nga isong na Diyos at makabalin. Kaya na. Katatatan na pagungar na mapapatay, tapno isong na agungar, tapno ang inararamid ni Apo Jesus daytoy, tapno patsyentay to into no agungar. Naaramid na amin dagito, itapatsyan tayo nga isong na anak ti Diyos, haanlaan nga nagpatinggakin ni patay no di agungar. Kano bigbigan tayo na tayo, di mabaling nga bigbigan tayo, nabigbigan tayo nga kaya na pagungaran tinatay. Kaya na mati agungar nga isong na. Kano kaya na ti agungar isong na, api handa ka nga paungaran. Handa ka nga kaya nga biyagan. Hello? Wow! Di ba nagungar, haantay laang nga orayan, nga ijay to ayan ti bangkay nga natay tayo. Taado ka na tayo, ti agbibiyag anatay. Anya ti bagbaga, iti Tagalog ko na paano mabuhay, nabuhay. Laman? I-explain nyo man? Kasano ti agbiyag, asibibiyag. Tanong duma, si bibiyag tayo, ngam natay tayo. Uray ti kada kanito ti panagbiag tayo no duma, matay. Agtrabaho ka. Kas pangarihan ko, magisor-soro, agok opisina, muna anyaman, agtrabaho ka agpaiso, nasanay-sanay ka iya trabaho mo, awanan ti challenge na, tila kong kunamon, ag-retire ko man. Natayan iya trabaho. Gamutan na tayo ang gamutan, wala anyaman, tibiyag mo matan. Ay, Apo, tibiyag, diyak pa'y namatay. Ilanaan kanta, maugkal kanta, kanigit ti usaran ko na, ay naan, sayang di 100,000. Uray ti pa nagbiag tayo, inaldaw, daduma, natay dahito yung mga oras mo. Ang tata, may ka misa. Si bibiyag ka na di espiritom, si bibiyag di pamatim, si bibiyag di yiritnan, awatin ni Apo Jesus, tinasanto ka komunyon, nabiyag ka di a Diyos, di awatin ka, dabiyag mo, wala yung may ka na nagtugaw nga, ang suya ang pala, nasayang, natay di may isa nga oras mo itinisa, taha mo na rin na. Mabalin namin nga matay ti oras tayo. Sure nga kunada nga, oray basketball ka, dagita player, yung dagita naglalay niya ti kunada ka, patay oras. Player lang makaawat na dyan, hindi ka nakasawon, patay yung di oras, awan o obraan.
Kasi mo naman obra, awan meaning na aramidon tayo, patay oras. Gusto ka na ito ko, may kanagimisa. Biyak na biyak ka ni Espiritu. Iti relasyon tayo kadagiti agas asawa. Kada anak. Walo dahil na idalit yung kananang walo tatang. Baka ti kung kunamot ka diyan na idalit nga kamong ti pamilya mo ka patay oras laan or orayon tayo latan niya nga ron. Di mo lang matayon father. Di agasawa. Nagdaduma malipatan da nga si bibiyag da. Aging inanos da ng awanan ti biyag iya araramidin da. Naumadan. Nagitagdag sa mga panunutan na natakaid-iddan, natakabalay mo ka kung kunang laan ka. Ipagpagapumila ka nagiti ubigan ako. Ayun, wakauman. Natayon. Naman niya, di mabalin tayo aramid ng kakapsa. Hindi inaldaw-aldaw ka nagbiyak tayo, kas lakin nila sa na pagungar. Hindi mabalin tayo nga agbiyak as ibibiyag. Iti tunggal ka nito, di pa nagbiyak tayo, nanamon tayo, pastragan tayo ni Apo Isus, iti biyag tayo, takunanan nga ka, siyak, niya ti kunanan, siyak ti panagungar ken biyag. Kaya na nga sa awan, no, awan ni Apo Isus, iti biyag tayo, iti dayta akan nito, ti panagbiyak tayo, awan biyag ka na tayo. O ka iti panangan tayo na di unag ti balay, ha? Wow! Ura di panangan tayo unag ti balay. Mabaling nga mga kayo kas na pamilya nga natay. Mga nang sasagaw! Mga nang sasagaw! Mga kay pelaan, aga-apa kayo no sino agin na. Mauri di pa naman na makita mo na biyag mo no, awaan di pa nagtutungtong, mangan ti mangan, mayat ti mayat. Kasanong ordo na dumaga, natay anay ta. Panangan. Isang ako nana, no isarap tayo ni Apo Esos. Haan maangay sulat itungtungan, no di jay pan na ki sarsarita tayo naragsa, na adang isem, adang ginawa, ay kinabiyag, uray pandangan. Uray niya trabaho, mabalin tayo nga agbyag, anak biyag. Ngalaglagi pun tayo, nga mabalin tayo mag-agbibiyag, ngam natay. Kanya din mabalin tayo nga aramidin, nagpintas. At ni Apo Isus, ni Apo Isus, kaya na tayo, kabaulan na tayo abyagan. Ni Apo Isus, mangtidregta, anges nga nasayaa, mangtidragsak, kaipapalan iti panagbiag tayo. So, nagmayat na pang panunutan, Apo Isus, biyagan na kami. Apo Isus, ikan na kami Espiritu ti biyag. Di baga tayo, Apo Isus, no, manunga tawunan, manunga aldawon, manunga pa nga awan ti biyag kanya, isublim ti biyag kanya. Kasano ti tao nga nagbiag? Adan rag-o, ragsak nga agserbi, agyam-yaman kadagiti parabor ken imbag ti Diyos. No, amon nga mabigbig ti parabor ken imbag ti Diyos, mangrugin nga natay ti lubong mo. Nakaan nga grasya. Na may mayat mo, biyag ti naduma pater, wun aham mo ikumpira. Ngam no panunutan ti grasya na maadaan ka ti biyag, nagado nga parabor ken bendisyon na. Alam, maadaan tayo kumatibiyag. Hantay nga orayon nga pumusay tayo, hantay nga orayon nga mabuyok tayo, diyan ti tantanon sa terogyan ti biyag. Nagduma ka nabuyukan di biyag tayo. Nagduma ka awanan na tayo, nakaturog di biyag tayo, maadaan tayo kumatibiyag. Ngam nilaan nga po Isus, iso na kong tinag ko na, siyak di panagungar ken biyag. Therefore, kung na tayo ni Apo Isus laan ti makaitid. Uri, ang sakit ka, mabalin mo ti agbyag. Nabalin ka nga inspirasyon ti tagduma. Uri, marigrigatan ka, ada problema, mabalin mo ti agbyag. Gado magaminan ka, si bibiyag tayo pelaan ka, ganda sakit tayo, ka pinatay tayo, magibagi tayo, awanan tinamnama, kasi tibiyag ko, nakauy-uyong kamutan nga, sakitan, nakirikiritabol kamutan, pabasulong mo amin nga kaarobang nga mangkukulang mo, kaapapang mo amin ti Facebook. Natay kan, ang mga angus ka pa, yung natay kan. Nung uri nung nagsakit, mabalin nga ba maibaga, nga ada pelaan ti biyag. Ipaduyak-yak tayo di pamati, mamati ang iti Diyos Ama, magnakabalin amin. Anabarso ti langit ken daga.
Mamati akmet ken Isu Kristo bugbugtong anak na kinaputayo. At imbaw daramid Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansay ti krus na tayo ket na itanin. Imulog tayo dagiti na tayo. Nagungar ti may katlong Imulog sa langit kasi tutugaw ti makanlawan ti Diyos Ama ang makabalinan. Agad punto sa jay ng may mungkong kadagiti si Biblia at kadagiti na tayo. Mamati ako ti Espiritu Santo. Pachikmet ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagrenano dagiti sa santos. Ti panakapakawan dagiti basbaso. At dantumet panagungar ti bagikan biyag na agnanay. Tayo mararaw ti managayat nga ama, imbaon na ti bugbog tong nga anak na dito'y lubong. Amang papigsa ti pamati ken ayat na kada tayo. Itad tayo nga rod ken kuha na ti pamati nga impakita na Marta ken Maria. Tapno maikari tayo mati ayat ken bendisyon na ket kuna tayo. Apo kaasyam dagiti tattaong. Apo kaasyam dagiti tattaong. Ikararagan mi ni Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno saan kumang agsarday ti panay kasabada iti saom. Ket babaen ti panangisuro ken pagpatulad da, mariknada dagiti tattao no kasatno ti panagayat ti Dios kadakwada. Kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaong. Ikararagan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno, tapno agbalin ang nakawesan iti turay, akang runaan ang mga trabaho ti panagkaykaysa, kapya ken ayat ti pagilian tayo, kumararag tayo. Apo kaasyam dagiti tattaong. Ikararagan tayo dagiti masakit ken agnangabit ken patay, tapno dida kumapapukaw tinamnamada ken Jesucristo, agubwayan ti biag ken kinaimbag, kumararag tayo iti Apo. Apo kaasyam dagiti tattaong. Ikararagan tayo dagiti napanglaw, saan nasaya at ti panakataminda, maidadanes kan dagiti may pagpaigid, tapno mariknada met ti ayat ti Dios, iti baet dagdama akasaad da, kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti natayen akakabsat tayo, tapno babaen ti asi ken ti ayat ti Dios, makitipundan kadagiti angheles ken sa santo, nga agdaydayaw ken ka iti pagariam, kumararag tayo. Kagulimat tayo tayo matawatin, dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Mintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Ako kaasyam dagiti tattao. Man nakabalin nga ama, ammon tinauneg a puso dagiti tattao, ken kalikagom ti tunggal maysa. Iti baon mo ano ti Espiritu Santo amang papigsa ti pamati mi dawatin mi da ito ay gapungaglaan ken Kristo nga Apo mi.
item kada kami. Kumararag tayo kakabsat at na tayo ket dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po atin na kumaday ti daton kita imam. Ket may paay pakay na ikayawan ken pakay noriyaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios ipaay mo kadi kada kami nga insuro iti na Christian mo na pamati. Dalusan na kami babaen ti bilag daytoy a sakripisyo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at ako mga kada kayo. Kasta kumamit ken. Itag-ayo dagita puspusoyo. At ayan si katag-ay ti apo. Agyaman tayo iti apo at Dios tayo. May karikat rumbe. Od noon ay may karigat rumbeng annong migat pa kay salakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso. Agyaman kam ken kaapon santuan nga ama. Man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo kas napaypayso a tao, sinangitan na tigayon na Lazaro. Ket kas agnanayon a Dios, pinagungar na a pinaruwar iti tanem. Kas tapay nga iso gapo ti panangaasin na kada kami at tao, iturong na kami iti baro a biyag. Babaan dagiti nasantuan a misteryo. Gapo ken Kristo agrok babitadayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak day kasaklang mo. Ket dawaten mi tay palubos mo kuma, tay timpuyog mi met tinakorapay at timak mi kat kunami. Santo Santo di Apo, a Diyos dagiti amin a parswa. Di langit ken daganap no, iti pakay daydayawan. Usana iti kaatwan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Usana, Usana, iti kaatwan. Od noon ay apo, abiit ka akin na santo, kat si katigugwayan ti amin akin na santo. Dawatin mi nga roti paay mo tayo espiritu mamang pasanto kadagito ay adaton. Tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay di tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagi iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis. Nagyaman manin ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminong kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken agnanayon at tulag iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babaeng ti krus mo, inipapatuhan, inakamustahan, sigaran ng puti sa Iti marot panangilagit mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami nga ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami a makirano iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysa kung napiti sa kalubungan kat parayrayon ti ayat na Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat nga pimusayan, kasi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatin kad ida iti sidong taraniag mga pagkakitaan daken kay tirupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agdanayon abiyag ket magiranod kamto ken enggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kang tukad met kadakwada ang magitantanok ken magidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timbuyog ti Espiritu Santo irok na imigan kamo nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana. Hintay mararaw iti ama kadwalon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit manaylayo kumatinagan mo dumteng kumati pagarayam matungkal kumatinagan mo dito'y dagaakas sa dilangit. Ityan kadakang kaldaw dito'y tinganin mi ti patinayon kaldaw. Pakawanan ka diti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti makabaso kada amin. Kami nagdaydayan Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanan namaen mi. Kaniti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takupan ito rin ang nakabalin. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya nga gapo kanya ti ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi timingmingan no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agdanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumangit kang Iba ay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada tayo namin kapya. Kordero ti Diyos amay kat ti basbasol ti lubo kasyan na kami. Kordero ti Diyos amay kat ti basbasol ti lubo kasyan na kami. Kordero ti Diyos amay kat ti basbasol ti lubo nagkadakam. At to'y niya Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mga ikat ka iti basbasol ti lubo. Nagasat tayo, anaayaman iti daytoy apadayana. Apo, di may kari, may kakanya, ito may salay nga sa mapaimbag tuntoy ka.
Daging at kung paluya ko, nagiyayat mo'y suwapon niya ko, etiasin suwapon iwilit mo, etiwil mo, isuwapon ibagos ko, na turong hinahudno. Nabiyayat mo'y suwapon niya ko, etiasin suwapon iwilit ko, etiwil mo, isuwapon ibagos ko, na turong hinahudno. Silawang mapunoy panunod ko, akirker karito'y nakempo, tiyagin mabuhay ko'y kinakurapay mo, tatagin ko kentay natunto. Agiyayat mo'y suwapong ibiyak mo, etiasin suwapong ikiret mo, etibilin mo, isuwapong ibagos ko, nga turong kinabudno. Kumararap tayo. Ipaay mo ka di uman nakabilin a Diyos, tada kami anak yaranot ti bagikan dara ni Kristo, kan kanayon kuma maibilang kami akam kamen na gapoken ako meso Kristo anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyob ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Into no 25 Apo, piyesta, ti Annunciation, panangipakdaan ni Angel Gabriel kina Apo Santa Maria, gapot ang pa ng mga recollection, ijay kabugaw, nagiti ang trabaho di Santo Cristo Hospital into no 25, at misa kami ijay sentro, ti ay alas 6, sa kami tumapan, nga mabada kami bihilya na day jay, mabalin ti admisa ti Rabii ti 24. So ngayon bagat ti dinaratan nga agmisa kan ti Rabii di jayan, alas 6, mabalin man ka admisa at 27:30, tanapatid nga piyesta day jay. Ti 24 enton Martes day jay. Tendo ti bigat mapang kami at talos kami to kami ije lallo. Ang kamagamit ti maluman, apang kami ije lallo kagayan ta recollection damo ti 26. Iso nga mayat nga rambakan tayo dahito nga piyesta, Rabiin to ti 24 Apo, oray 7:30 ta, alas 6 dita, dinaratan, 7:30 to iton, tapno mamisaan kayo dahil nga aldaw. Tinto kalangkwasan kin poblasyon, ikitan to aming sentro ti bigatan niya. Kagararagan nyo dagiti dumawat nga pa-recollection ta barbaring no, maadanda mo ti biyang, baring no, agkote mo ti espiritu kadakwada. Ti Apo at dakuma ka na kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin na Diyos, ti Amakin, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santo na Misa, intayon, iti ayat ken kapya ti Apo. Tay tikat nga first batch Apo na ibusan. So orayon nyo di sumaruno, tayo sunto ti bagi yun Apo ta na inebos di kalman, dagiti tiktikan.